Анкьа зны иҟан уаа нырҳарақәак, урҭ ирышьҭан Нарҭаа дуқәа ҳәа. Нарҭаа аԥсыуаан, Аԥсны инхон. Ԥшреи сахьалеи мыцхәы еиҿкаан, аӡә дубар аӡә духашҭуан, дара зегьы анкьа илхылҵыз ракәын. Нарҭаа репос са саҿушьа 60 шықәса инарыцуп. Абри аԥхьа аспирантура санҭалаз убысҟан темас ишьҭысхит аԥсуаа рфырхаҵаратә епос ҳәа, убри инаркны иахьа уажәраанӡа, ну, уи мацара саҿым, аха еиҳараӡакы сусумҭақәа, сыҭҵаамҭақәа зыдҳәало Нарҭаа репос ауп. Нарҭаа аԥсуаа рымацара иртәу баҟаӡам. Ари Кавказтәи ажәларқәа гәыԥҩык, еиҳараӡакгьы ашьхаруа жәларқәа, абарҭ адыга, ауаԥсаа, аҟарачқәа, абалкарқәа, авайнахцәа зҳәаз еиԥш, измоу рацәаҩуп. Убри аганахьала излаџьоушьаша аҟазшьақәагьы амоуп иара имаҷымкәа. Избанзар, Нарҭаа реиԥш иҟоу ажәытәӡатәи аепос зыԥсы ҭаны, ҿырҳәала инеимда-ааимдо иахьанӡа иааиз даара имаҷуп адунеи зегьы аҿы. Нарҭаа репос змоу рымацара ракәӡам, ҳакәӡам аинтерес змоу, егьырҭ ажәларқәагьы зепос ажәытәтәиқәа зцәыӡхьоу, аха убри аепос аҿиашьа, азакәан еизшәарақәа рыԥшаарҭаз Нарҭаа репос ианхьаԥшуа рацәоуп. Ишеиқәҳархаз гәарҭарц. Аиеи, дара рҟынтә ишыҟаз. Ишԥеиқәҳархеи шәара шәгәанала, Шьоҭа Хьычиԥа? Ажәлар рҟны ирҭахын, избанзар, дара ус мышгагас акәым, аԥсҭазаара рыԥхьон ахаҵарахь, ақәԥарахь, аиааирахь. Избанзар, Аԥсны аԥхьа инаркуан, егьырҭ Кавказ иазымҵарсуаз, иашьҭаз жәытәнатә аахыс ирацәаҩуп. Убри аҟынтәи, убри аиқәырхара азыҳәан ахацәа ааӡатәын. Афырхацәа, аҿар игылоз фырхаҵан ирааӡон, изларааӡоз Нарҭаа репос иаҩызаз акәын. Иуҭахым алитератураҿы, асахьаркыратә, аҩыратә литератураҿы уаҩ дызмыԥхьо иуҭахым, арҿиамҭа нхар ҟалоит, знык ақьаад абахьеит, ишьҭоуп, аха ари ҿырҳәала иҿио аҳәамҭа ажәлар ирҭахымкәаны ринтересқәа аҭак ҟанымҵозар, уа иԥсытәоуп. Аха ари еснагь ирҭахын. Ҳара ҳепос, Нарҭаа репос, егьырҭ ажәларқәа изларылукаашагьы ыҟоума? Иҟамкәа, ани алакә иаҷыданы ари аепос изырҿиаз ажәлар рҭоурых иадҳәалоуп ианакәызаалакгьы. Аҭоурыхтә фактқәаҵәҟьа акакала иҭҵааны иаанамырԥшуазаргьы, инеидкыланы аҭоурыхтә ԥсҭазаара убри аҟынтәи аԥсуаа рҟны, егьырҭ Кавказаа рҿгьы ҳара Кавказ аҷыдарақәа, аԥсуаа рҷыдарақәа аанарԥшуеит. Шьоҭа Хьычиԥа, шәара шәзыҳәан зегь раԥхьа игылоу дарбану Нарҭаа репос аҿы? Ԥшьба-хәба адунеи зегьтәи, мамзаргьы зегь еидгылатәи аконференциақәа иара иазкны имҩаԥыргахьеит. Иабамҩаԥысқәоз? Владикавказ иҟан, Нальчик иҟан, Маикоп иҟан, аха аҩбатәи аконференциа иаҳа ажәларгьы иаҳа ирылаҵәаз, ирдыруа иҟалаз Аҟәа иҟан. 1963 шықәса рзы, мызкгьы агымхо, аҵарауаа абжьаратәи Азиа инаркны Европатәи атәылақәа рҟынӡа аепос ҭызҵаауаз зегьы еизаны, Кавказаа ҳәарас иаҭахузеи, Москвантәи, Ленинградынтәи, адунеитә литература институт, институт мировой литературы, ИМЛИ ҳәа изышьҭоу. Убра еиҳаб ихаҭыԥуаҩыс дыҟан Арфо Аветис-иԥҳа Аветисиан. Лнапхгарала, нас Аԥснытәи аԥсуа институт АБНИ ҳәа изышьҭоу аналархәны, Нхыҵтәи Кавказ еиҳа шьаҿала институтқәа зегьы алархәны имҩаԥыргеит. Усҟан саргьы сыҷкәынан, аспирантура саалганы аусура саналагоз ауп, убра саргьы 15-шәак сыман, аха са сакәым, уа Шалуа Денис-иԥа, Инал-иԥа, иажәахә ыҟан, Шьынқәба Дықә, Ӡиӡариа Дықә, Хажәба Дықә, Чаҟрыл Дықә, ҳаҵарауаа Дықә зегьы ықәгылан. еизара дуны ицеит. Убысҟаны ауп аԥхьаӡа акәны аҵарауаа ирқәышаҳаҭны ианрыдыркылаз, аԥсуаагьы ахы инаркны Нарҭаа репос зырбжьоз ишреиуоу. Уанӡа цқьа иӡырганы иҟамызт ажәларқәа знысыз рҭоурыхтә ԥсҭазаара ахы инаркны, уаҳа даҽа ҩыра баҟак ҳамаӡамзаргьы, даҽа археологиатә, етнографиатә материалқәа ҳамаӡамзаргьы, иунарбоит абри аепос змаз ажәлар зхысыз амҩа ҭоурыхла. Иҵысуеит агара аагылашьак амамкәа, нырцә дыгә-дыгә, аарцә дыгә-дыгә. Ҭыхәхәа дарцәоит саби еиԥшым асаби, нырцә дыгә-дыгә, аарцә дыгә-дыгә. Саҭанеи Гәашьа дааины днеихагылеит, амра иамалкуеит лара ашеишеи. Ашәа хаа аҳәара дналагеит: шьышь нани, уанани, хәыхә нани, уанани, зишьа ишьа еиԥшымхаз Сасрыҟәа, нырцә дыгә-дыгә, аарцә дыгә-дыгә, уа мш зҳауз ҳа, уа ҵх зҳауз ҳа, нырцә дыгә-дыгә, аарцә дыгә-дыгә. Иҟоуп ан Саҭанеи Гәашьа аҭаацәара рҿы хадара анылуазтәи аамҭа. Нарҭаа аԥсуаа рҟны особенно, Нарҭаа афырхацәа ҳәа иҟоу зегьы Нарҭ Саҭанеи Гәашьа илхылҵыз роуп, лԥацәа роуп, уа лҳәатәы иахыԥаны ак ҟаҵом. Џьара гәаҟрак, уадаҩрак иақәшәаргьы, цәала илдыруеит, доуҳа ҟалҵоит, доуҳала зегьы рхы иақәиҭуп. Аиааира дгәыргәоит, аҿакаланы, абас аԥҳәыс ԥшрала, сахьалагьы, хшыҩлагьы, дырралагьы ихадоу ахаҵагь длымаӡам, аиашьагь длымам, ангьы длымам, абгьы длымам. Вот убри иаҳәо уиоуп ари аҭаацәара, хаҵеи ԥҳәыси рхала ҩыџьа рхы еидкыланы еицынхо ианыҟалоз, уанӡатәи аамҭоуп иаанаго. Ҭаацәара ус еидкыланы, уигьы ҳнарбоит Нарҭаа репос, уи ани Цәыцә изку ацикл аҟны, уи как раз аб ахаҵа аԥыжәара иман дахьаарԥшуа. Нарҭаа репос изаҭаххазеи Сасрыҟәа дара дыртәымзарц? Иара ҳаб дихылымҵит ҳәа, как раз аб ҳәа усҟан аб дцәыҵаанӡа иихьаз иоуп иара. Аха уи иҟалаз уиоуп, ан лымчра аԥыжәара аныҟаз. Егьи уи шнеиуаз апатриархат ҟамлеит, абарҭ реибарххара, уи шәышықәса, уи зқьышықәса, акыр зқьышықәса ицеит уи аҩыза аамҭа. Убри аматриархати апатриархати реиҿагылара, реиқәԥара, реиндаҭлароуп убри изыхҟьаз. Нарҭаа репос рҽаладырхәуеит зны-зынла аҵанаа. Нарҭаа репос рҽаладырхәуеит адоуқәа. Ирҳәоит зны-зынла адоуқәа даҽа аамҭак иатәын, аҵанаа даҽа аамҭак иатәын, урҭ анықәӡа арҭ ықәлеит ҳәа. Аҵана ыҟоуп, Нарҭаа рҟынгьы ауп абри зегьы ираԥызго, даже Сасрыҟәа иаҳагьы ахаҵара злоу фырхаҵа Цәыцә иан аҵанҭыԥҳауп. Аҵана иан, аԥҳәыс лус акәын, аб иҭаацәара дааӡеит. Уиоуп иара аԥыжәарагьы зирҭа. Ан хаҵа уа лара дхәыдан даарԥшым, аха дыԥшраданы, даураданы, иахьынӡауа дларҟәны дҭыхуеит, избанзар, аԥҳәыс илтәым ари аамҭа хаҵа итәуп ҳәа. Ус анакәха, аҵанаа иаҳагьы ихьшәаны иаҟан Нарҭаа расҳәара. Ҳәара аҭахым. Аха шәара иҳашәымҳәаӡеит, Нарҭаа репос аҿы зегь реиҳа шәгәы зыбылуа дызусҭоу? Зегь реиҳа ажәларгьы ргәы зыбылуа фырхаҵа хаданы аԥсуаа мацара рҿы акәым, егьырҭ амилаҭқәа рҟынгьы, аԥсуаа рҿы, адыгаа рҿы иҳаракы Сасрыҟәа иоуп, ҳәарада. Сасрыҟәа иоуп иаҳа ижәытәтәи афырхаҵоуп, зегь иреиҳау иаҳа ижәытәтәи афырхаҵара, хаҵарас иара иҟаиҵаз абри амцаагара. Адау дышьны амца ицәганы иаагара, уи нас аҵыхәаны абырзенқәа рҟынгьы ицәырҵит, Прометеи, Зевс иҟны амца ицәганы иааганы ауаа иахьырҭаз азами, дааганы ашьха дызкыдҿаҳәалаз, ани амца аагара апрезидент аҟны иаҳа ижәытәтәи аформала иааршуп аԥсуаа рҿгьы, Кавказтәи, аха асоу еиҳаракгьы аԥсуаа рҿы, избанзар, ани амца зцәырго анцәа иакәӡам, ажәҩан иҟоу анцәа, уи иаҳа ихьшьан иҟалаз акоуп. Егьи адгьыл аҿтәи мчуп, адгьыл аҿтәи амца ҵәахны ажәлар ирызымҭоз, ирыцәганы иаазгаз Сасрыҟәа, уи иахьицәыго адау макьана дынцәам, дадау дгьыл аҟынтәи. Егьи Прометеи изцәиго анцәа иоуп ажәҩан аҟны иҟоу. Еснагь мчыла акәӡам дшиааиуа, убригьы аепос иаҷыдароуп. Ажәытәӡатәи аформақәа рҟны мчыла аиааира мацара акәым, хшыҩлагьы, ҩысҭаарыла бжьаны, иара иашьцәа еиқәирхеит ҳәа ауп ишҳәо, аха иашьцәа ҳәа иаанаго ажәлар зегьы еиқәирхеит ауп. Нарҭаа ганкахьала урыхәаԥшуазар, иуааԥшӡақәоуп. Даҽа ганкахьала игәымбылџьбарақәоуп. Афольклораҿ ирҳәом, шамахамзар, уи афырхаҵа ипатреҭ инарҭбааны иҭырхӡом, уи афольклор иацәтәымуп. Дхаҵан, иҳәеит, дҿаасҭамӡаз. Даже ахаҵа, ахаҵа, ус асусхәымҭа аҟынгьы ыҟоуп, ахаҵа ахаҭагьы епитет ҳасабла Нарҭаа рҿы уԥыхьашәоит. Изуԥыхьамшәо машәырны акәзар, уа ирҳәоит, Нарҭ Сасрыҟәа, иҳәеит. Нарҭ Сасрыҟәа аниҳәа, иазхоит уи дышхаҵоу. Ажәа Нарҭ иаҳәоит иара ахаҵа, ахаҵа. Ахаҵа роуп. Нарҭ дҭны ҟалашьа имаӡам. Еилыскааит. Ирҳәоит зны-зынла Нарҭаа рыбзазашьа, рынхашьа усҟакгьы иҵоураӡам ҳәа, шәышԥахәаԥшуеи? Иаҳа инарҭбааны иаабом, иаҳҳәап, алаҵара, арашәара, аманхара-нҵыра, арахә ааӡара, егьи адгьылқәа аарыхра. Урҭ ыҟоуп, иуԥыхьашәоит, аха урҭ ракәым уа хадас иҟоу. Хьыӡрацароуп. Ахьыӡрацара, ахьыӡрацара аԥхьа ашәарыцара ицон, абна иуа ашәара хшьны, убри ала уи хымԥада ари қьаф ураӡамызт, џьоук ус ргәы иаанагон, ашәарыцара анырҳәалак уажәы ишцо еиԥш, аамҭа агара ашәарыцара ус ыҟамызт, ари хныҟәгаган, хныҟәгаган. Аамҭа ус иҟалеит, ақәыларақәа ауаа нҵәаны, уаҳа ҳтәқәагьы, правда, уи дырҽхәаӡом, ажәлар идырҽхәом, џьоукы ицаны ирықәлон, еимырҵәозар, уи аҟынтә ахьыӡрацара ахьӡырҵеит. Ара ицаны адауцәа еимҵәа, адауцәа ракәмызт, ргәылацәа нас, ауаҩқәа ракәын еимырҵәо. Адауцәа шәгәанала изусҭцәадаз? Адауцәа уи изусҭцәазаалак иқәылоз ажәлар аԥырхага рызҭоз амчқәа, аԥсабара мчқәагь ҟалар ҟалон, ауаажәлар аԥсабара мчқәа ҳәа, амш цәгьа бааԥсқәа, аӡхыҵра бааԥсқәа, аԥырхага ажәлар ирызҭоз. Мамзаргьы иқәылан, тәымтәылатә иаан иқәылоз, убырҭгьы зегьы адауцәа рсахьароуп. Нарҭаа репос иаҿу аҵарауаҩ. Аҵарауаа, да, 19-тәи ашәышықәса Всеволод Миллер ҳәа дыҟан, академик, аурыс академик. Ауаԥсаа ретиудқәа ҳәа х-томк ҭижьит. Убри ишьҭахь дгылт афранцыз ҵарауаҩ Дюмезиль ҳәа, Жорж Дюмезиль, 18 шықәса ауп даныԥсы, 100 шықәса ихыҵит уигьы. Убыс зегьы иреиҳау ҳара ҳтәылаҿы, асовет мчраангьы дыҟан, ибаҩхатәратәын Васили Абаев ҳәа. Аԥсуаа рҿы аԥхьаӡа Нарҭаа репос иаҳа анаука аганахьала ицәырызгаз Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥа иоуп. 1949 шықәса рзы икьыԥхьит Аԥсуа институт аусумҭақәа рҿы Нарҭаа ирызку аҳәамҭақәа ҳәа. Нас уи ашьҭахь ажәахә ҟаиҵеит Орџьоникиӡе, уи ашьҭахь ажәахә ҟаиҵеит Аҟәа, Маикоп, уи инаиҵагылақәаз иреиуоуп Артур Аншба, Зураб Џьапуа. Ну, убрахь саргьы срыдҳәалашәа сыҟоуп. Саргьы сусумҭақәа убри иазкуп. Аимак, Нарҭаа репос раԥхьа зыҟны ицәырҵыз амилаҭ ҳәа. Уи даара аимак дуӡӡақәа зырҿиахьоу епосуп. Аҵарауаа дуқәа, Миллер иоума, Дюмезиль иоума, Баев иоума, дуӡӡақәа, ҳа ҳганахьала гигантқәа ҳәа уԥхьаӡар ҟалоит. Урҭ дара зегьы иаҳа ирзааигәаз, иаҳа ирдыруаз ауаԥсаа ртәы акәын. Убри аҟынтәи аепос ауаԥсаа роуп изырҿиаз, егьырҭ Кавказтәи ажәларқәа ирыдыркылт ҳәа ус агәаанагара иҟарҵаз убри даара иуадаҩын, уи агәаанагара аларҟәра, мап ацәкра, мамзаргьы арбгара. Аха уажәы аҵыхәан уа адыгаа рҳәамҭақәа анцәырҵуа, аҟарцәқәа, абалкарцәа рҳәап, уа аԥсуаа ртәы анцәырҵ, уа авоенахқәа ртәы анцәырҵ, ианеидыркыла, ианахәаԥш, ирбеит усҵәҟьа ишыҟам аусқәа. Иҟоу иоуп, иаҳа ижәытәтәиу, иаҳа архаик ҳәа зырҳәо аелементқәа ахьыҟоу аԥсуаа рҿоуп. Вот абни Нарҭаа ран зыӡбахә шәасҳәоз, џьаргьы зехьынџьара дыҟоуп Саҭанеи. Шаҭана лыхьӡуп ауаԥсаа рҿы, Саҭанеи лыхьӡуп адыгаа рҿы, Саҭа лыхьӡуп абаинахцәа рҿы. Зехьынџьара ма ахаҵа длывагылоуп, ма ахацәа реизара ахьыҟоу ахь лара днарышьҭуам, иаҳа лзинқәа ԥырҟоуп, даҽакала иуҳәозар, иаҳа дыхьшәоуп. Иаҳа игәиамны иҟалаз хаҿқәоуп урҭ рҿы, аԥсуаа рҿы, ишысҳәаз еиԥш, изакәызаалак илываҟәуа хаҵак ҳәа аӡәгьы дыҟамкәа, лара зегьы ахра рзыруан дыҟоуп. Уи џьаракыр ишьақәырӷәӷәома уи агәаанагара? Убри агәаанагара аҳәоит, абыржәы аҵыхәаны ҩ-томкны иҭыҵыз Москва адунеи амифқәа ренциклопедиа аҟны. Убраҟа хҩык аҵарауаа хаз-хазы ирҩит. Борис Калоев Уаԥстәылатәи, Миша Межаев адыгаа рҟынтәи, аԥсуаа рҟынтәи сеизҩит. Абарҭ ахԥагьы рган дара аредакциа еилаҵаны акны иҟарҵеит. Ҳахҩыкгьы ҳажәла аҵаҩны. Нарҭаа аԥсуаа рҟны иаҳа ажәытә цәаҩа шамоу и так далее. Нарҭаа ауаԥсаа иртәын ҳәа иҟоу агәаанагара ушьҭа ишеимактәу. Абаев излеиҳәо ала, аабатәи ҳәа далагоит, аха аабатәи ҳәа изиҳәаз уи аперсцәа, аџьамцәа, Кавказ ианықәнагала, урҭ иааргеит ҳәа иҳәарц иҭахын. Ҳара иаҳҳәо уи аҩбатәи, ахԥатәи 1000 шықәсқәа ҳаиара ҟалаанӡа иалагеит. Ауаԥсқәа урҭ ирцырҟьоуп ҳәа иԥхьаӡаноума ишиҳәо? Аи, ауаԥсаа дахәаԥшроуп ҳәарада. Насгьы изаҳамҳәар дара Миллер иоума, Дюмезиль иоума, ауаԥсаагьы индоевропатәи ажәларқәа ирыҵанамкәа, ну, убырҭ иртәызар, цқьа ирымбо иҟоуп дара индоевропатәи, аха Кавказтәи ажәларқәа всё-таки индоевропатәи ажәларқәа ракәым. Иахьа иҿиома Нарҭаа репос? Асиужет ҿыцқәа ҳамам, ушьҭа ҟалашьагьы ыҟам уи ҳа ҳаамҭазы, аха ҳа ҳаамҭа аҟынӡагьы даже аҵара ззымдыруа, раԥхьара ззымдыруагьы ҿырҳәала еиҭазҳәо макьана иуԥылон. Иуԥылон. Макьана, избанзар, уи иаанаго иоуп, аԥсы ҭоуп. Асахьаркыратә литература инаваргылан, Нарҭаа рхала ракәым, афхаҵара атема ишаҭаху, аԥсҭазаара ишаҭаху иаҳнарбеит абри аҵыхәтәантәи ҳаибашьра, ақырҭқәеи аԥсуааи реибашьра аҟны. Убраҟа шәымбо, ани ажәлар ртәы аниԥшӡамызт, апоетцәа, акомпозиторцәа ашәа рхианы ианбаҳзаарго ҳәа, дара иаԥырҵеит, дара ирҳәеит, дара иҟарҵеит. Ажәабжьқәагьы ыҟоуп, анекдотқәагьы ыҟоуп, аха еиҳаракы ашәақәа, аӷа дҿаԥыцуа ажәлар ргәы зырхаҵо ашәақәа. Уи иаанаго уи ауп, афольклор имԥсӡац, ажәлар ыҟамызт, афольклоргьы ыҟазаауеит. Ицалон Нарҭаа хьыӡрацара, нхыҵ-аахыҵ Кавказ иқәын, урҭ рылаԥш енагь иахын. Геи шьхеи дара ирзеиԥшын, Бзыԥи Ҟәбинеи дара ирыӡқәан. Урҭ рырхақәа рырахә ҳәырҭан, руахьад рыжә руаса анын, имҩашьауа рыхҵар рырахә ирнын.